Электрон тыхдӕттӕн хызӕгты нысангонд зонӕты цы объекттӕ рацарӕзтой, уыдонӕй цыппорӕй фылдӕр фехалдзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста тӕрхондон. Уый тыххӕй хъусын кӕны газет «Российская газета». Электрон хызӕгтӕн сӕ фылдӕр ифтонггонд сты цӕхӕрадӕтты мӕхи хӕдзӕртты кӕртыты. Афтӕмӕй та уыцы хызӕгты электрон тых хӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕумӕ, стӕй республикӕйы районтӕм ӕмӕ хъӕутӕм. Уӕрӕсейы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ электрон тыхдӕттӕн хызӕгты цы зонӕтӕ нысангонд ис, уыцы рӕтты закъонмӕ гӕсгӕ нӕй аразӕн бӕстыхӕйттӕ. Уыимӕ ма дзы нӕй дзыллон мадзӕлттӕ дӕр аразӕн. Фӕлӕ закъонхалджытӕ нӕ республикӕйы уӕддӕр уыцы бынӕтты бавдӕлынц аразынмӕ. Хъахъхъӕд зонӕты скӕнынц цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ скълӕдтӕ. Электрон хызӕгты бын аразынц хӕрӕндӕттӕ, дуканитӕ, машинӕты лӕууӕн бынӕттӕ, сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ. Цӕгат Кавказы энергойы специалисттӕ рабӕрӕг кодтой 43 ахӕм закъонхӕлды. Ныр сӕ ныхмӕ архайы тӕрхондон. Ныридӕгӕн рахастой уынаффӕ, ӕхсӕз ахӕм объекты цы бӕстыхӕйттӕ сарӕзтой, уыдон фесафын. Уый фӕдыл ӕххӕстгӕнӕн сыфтӕ радтой тӕрхондоны пъырыстыфтӕн. Закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой цӕхӕрадӕтты кӕцыдӕр ӕмхӕларадты. Дзӕуджыхъӕуы та Даваторы, Абайты Васойы ӕмӕ Къесаты Астаны номыл уынгты. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй адӕм электрон тыхдӕттӕн хызӕгты нысангонд зонӕты ӕнӕзакъонӕй зӕххы хӕйттӕ сӕхи бар бакодтой. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй зӕрдӕхсаинаг фылдӕр у цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Иристон. Уым электрон тыхдӕттӕг хызӕгтӕй азтӕй фылдӕр цӕуы. Хӕццӕ кӕнынц нӕ республикӕйы ахсджиаг социалон объекттӕм, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы донарӕн. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕзакъон арӕзтадты аххосӕй фадат нал вӕййы цалцӕггӕнӕн куыстытӕн кӕнынӕн. Уый хынцгӕйӕ та тӕссаг у адӕмы ӕнӕниздзинадӕн, тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕ рацӕуынӕй дӕр. Уӕвгӕ ахӕм цаутӕ уыдысты цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад рухсы, уый размӕ аскъуыдысты электрон хызӕгтӕ. Хъахъхъӕд зонӕйы цы хи хӕдзӕрттӕ арӕзт сты, уыдонӕн тас уыд телты зианхӕссӕг тынгадӕй.